jõudu siinsise pakkumisel oleva Pioneeri maki väike videodemo. Väljanägemiselt on igati okei, ei ole siin eriti midagi kulunud. Nupud töötavad korralikult, ei ole ära retsitud. Raadio töötab tip-top, RDS-kirjasid näitab. Siis heli reguleerimised on siin kõik toimivad faaderid, balansid, kõik neli kanalit töötavad tip-top. Nii, võtame parem plaadi demo ka, siis mängib tema tavalist CD-d, et neid MP3 plaati tema ei mängi. Mehaanika töötab korralikult. Ja siis sõike üldine väljanägemine ka, et vaheraam tuleb talle kaasa. Mingid roosteplekke midagi ei ole. Tenni maha. Nii. Serialid kõik on olemas. Masin päritolu on puhas. Ja siis pistikuteks on tal see nii nimetatud siis euromistik, see ISO, et sellega siis otse istubki, kes tahab võib oma siis ümber ehitada, et kõik juhtmed värgid on olemas. Mak nagu mak ikka, töötab kõik tip-top.